Aliwa! Happy birthday to... Alika kay mami. Kala mo pala chicken na pala. Oh, sige. Ako. One. Ayan. One. Tuloy ko na. To you. Happy birthday to you. Dayan, candle yan, Dayan. Blow the candle. Blow the candle. Akyat ko ka ba yun? Ato ka ba sa mga blow? Tuloy. Sa mga papidyo? Kanta to ba? Ay, Blow hindi out. na pipicture eh. Hindi na pipicture. Oh, wala nang picture. Wala picture. Blow lang. Blow mo lang, blow mo lang. Blow lang, blow lang. Blow mo yung candle. Yung Ah, sige na. Ani, wala na yung candle eh. Wala. Wala na oh. Blow lang, blow. Blow. One. Wala oh, wala. Nasa kwarto ni Joyce. Kapag to gabay. Nya, makasana lang. Niman, si Kato. Aka video ta, aka post. Hindi. Aka post kayo. Aka post. Kakain ka, lika. Kaya kapos. Huwag na yan, huwag na yan. Huwag na yan candle. Picture lang. Dayay, ako na. Blow mo kuya. At